Saudara penonton, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Preman si Pampat nih orangnya. Si Arjun gede ambek anaknya. Gede ambek. Kenapa lu gue bilang gede ambek lu? Ini dia nih tukang ngomong. Siapa nih tukang ngomong nih? Namanya siapa nih? Si Tomat. Siapa? Tomat. Tomat. Bukannya si Tamat. Oh. Oh, make O. Ya, tomat. Lu tomat. Ngeliatin gua lu pelatat pelotot lu. Lu nggak tahu gua jagoan. Emangnya. Hah? Jangan sampai gua gambarin pindah agama lu. Digambarin pindah agama. Ya. Wah. Gua bacokin sama gua lu. Waduh, benar. Gawat. Hah? Mau gua bacok lu? Gede, di amplannya gede lagi. Oh, gede. Apanya yang gede? Ampla. Amplanya? Iya. Bagi gua sedikit. Tuh, bagi tuh. Burut. Gua masukin dulu, Dok. Bahaya golok. Masukin. Nih. Waduh, ngamuk ya golok ya. Salah, Dok. Kenapa? Golok gua kalau belum gua suruh masuk, gua sebut namanya kagak bakal masuk. Ada Iya. namanya ya? Oh, ada nama golok gua. Siapa tuh? Namanya gua kasih nama si Jablay. Kirain nafsa gitu. Iya. Gua masukin dulu, Dok. Jablay, masuk ya. Wah, masuk apa kata gua? Benar. Si Jablay punya gua. Pusing, Dok, kepala gua malam ini. Lah, jagoan pusing. Pusing apa minum obat gua 3 biji. Pusing kenapa emang? Sama calon mertua gua. Lah, calon mertua emang gua calon mertua? Punya gua calon mertua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Nih dipukulin lu nih lagi nonton calon mertua gua. Saya orang Jawa tukang bakso. Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa emang? Asal pulang kondangan ngomongin gua. Lah, ngomonginnya bagaimana? Ngomongnya mah begini, Dok, kata dia. Nyong esot, punya mantu wong perempuan. Maning maning mancem, maning maning mancem. Apa sih jam itu? Apa sih mendem? Aw, apanya kali yang kependem itu? Boton. Gak ngerti gua bahasa orang sono. Iya, ini hari. Ingetan siar itu. Belum tengok pandai kawan mukir pendapat selaku lagu. Cukup rasa si Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawan. Kontol. Mati dah tukang keromong nyari. Ini ngototin limbah dan. Waduh. Wah, dihajar tukang keromong. Gak bisa ngomong lagi, limbah nih, apa lagi berdoa. Wah. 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 Waduh, Bang Kerupuk lagi ya. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara berangkat ke sarang tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Wah bapak. Kumaha yo, kumaha yo. Kumaha. Kumaha yo. Ngeliatin gua lo. Gak ngomong. Gua telen lo. Maceple asli anak dari Celincing pakai baju nggak pernah diganti. Gimana pikiran mah cepet lagi mungsang mangsing mikirin bini di rumah sakit kencing. Jengkol lah. Tuh, Waduh, benar. PKLB. Waduh. Mandor Narmat. Mandor Narmat. Mandor. Iya. Loh. Tuh. Wah. Wah. No, gua mah ke dia PA. No, ke dia PA. Ngerokok. Hebat benar. Ada yang simpati. Ini baru rokok. Iya. Besok bom dikasih. Waduh, baik dong. Benar. Benar. Ini diisep nih. Oh, disedot. Ini rokok dulu, sempangnya ada minyak angin dah. Rokok enak, Dok. Rokoknya enak. Ada mentelnya. Wah, iya. Rokok baru kali, Dok, ya? Iya. Iya, belum pernah ngisep gua. Rokok sih mereknya baru, Dok, kayaknya deh. Apa tuh? Ada onnya sih ini. Waduh, iya benar. On, On apa tuh? on bool. Iya. Rokok baru yang ada kapasnya. Oh, On, on bool. bool. Lah iya. Bol, gua mah yang penting ada bolnya aja. Bol, ol. Tuh bool. Iya. iya. Hebat, makasih Dor. Rokok enak, Dok, yang ada kapasnya. Nah, Lu mau rokok lu yang ada kapasnya? Dia doyan nih. Tukang keramo. Iya. Wah, hebat. Mau lu toh rokok yang ada kapasnya? Oh, mau gitu ya. Mau? Mau bener? No, pocong lu isep kali aja jadi kuntilanak. Rokok yang ada kapasnya mau. Dulu, Dok. Ini rokok curiga gua sedikit, Dok. Nah, apa tuh? Ini makin dalam rasanya makin lahir, Dok. Kenapa sih? Waduh. Udah gua bayangkan, Dok, ini rokok, Dok. Bayangkan. Waduh, Narmat. Ada minyak anginnya ya. Allah. Enak ya, tuh. Enak kentut. Bibir gua jontor dah. Ya Allah. Tuh yang asli ini mah. Oh iya. Emang buat teipak. Dok, ini duit kancing apa? Buat yayasan. Woi, Narmat. Lu PKLB lu. 200 kentut. Atau masa duit buat bayar setor motor 200 PA. Oh, PA nih anak nih. Siapa dia? Dari? Dari PLKB, PLKB. PKLB. Iya. Pencinta kesenian Lenong Betawi. Banyak kawan, Dok, dari PKLB. Bener. Dulu kantongin dulu nyepos kayak gini. Iya. Rezeki, Dok, dari teman biar kecil juga. Iya. Ya, iya, nikmatin, kita harus bersyukur pemberian temen, Dok. Bener. Ya iya, ucapin alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa bi syukurillah. Wa bi syukri. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. La haula. La haula. Haji Ali kalau ada mah tambahin lagi lah. Tuh. Oh. Ayo. PKLB juga, Dok. Waduh, bener. Yayasan di sini mah nggak ngerti, ya. Emang ngerti yayasan, Bu? Kagak ada. Kagak ada di sini mah ada KMBK. Apa belanja? Katakan 23 itu. 23 mah monyet. Asik. 400 aja. No, 400 PA. Duh, waduh dilepit, dijepit. 10 rebai. Buat bayar MBK kurangnya nggak kuadak masih. Atau MBK, aduh, oh, besok di hari Kamis. Lihat aja 430. Kurangi. Oh, itu kurangnya sidak-sidak. Tuh, Pak Haji Ali. Benar. Makasih Pak Haji ya. Hampura Pak Haji. Pak Haji Ali dok. Oh, buat, Iya, kalau ini mah beneran duit ini mah. buat BBM itu. Tadi. Pak Haji Ali. Iya buat MBK ya MBK. Iya, MBK lagi aja. Udah nggak ada MBK. Lah, gua udah pegel ngambil MBK. Iya, mata masih ngantuk, kaki masih pegel, pagi-pagi udah habis duit. Belum Miss Absan. Belum habis absen. Iya, dia mengirim larutan dia. Iya, Haji Ali, sehat ya, Ibu, sehat ya. Kali aja doain mah kita ditambah. Iya. Iya. Pak Ebit mana Pak Ebit? Pak Ebit. Iya. No ada lagi nyalamin tamu. Iya. Bu Nuriana. Kenal ya kita sama Bu Nuriana ya. Iya. Iya. Tadi kita ngeliat undangan. Iya, benar. Ya, yang namanya Mat Ceplek. Guyon, humor sudah pekerjaannya dok. Preman dok. Benar. Iya. Mat Ceplek, kawan banyak, Benar. saudara banyak. Banyak. Banyak dok. Yang namanya Mat Ceplek, siapa yang nggak kenal Mat Ceplek? Iya. Hidup di pasar, makan juga gua di pasar dok. Iya. Mencari gua di pasar. Benar. Iya. Yang namanya di pasar tempat lahan kita. Makan di pasar. Makan di pasar. Kentut. Di kentut mah gua bawa pulang, PA. Atau pengen tahu gua kentut di pasar, pengen disampakin tomat busuk gua. Ye, yang bukan-bukan doang lu mah, Dok. Sebelum Mat Ceplek tunggu pandekawannya si Arjun. Saper pandekawan Mat Gaper pimpinan Bang Bose. Mau pendapat gedor bumi lempar palang bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari nggak boleh lama. Tunggu pandekawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek nih. Lek, keluar lu. Kawan lu. Iya. Lek, gua datang. Takut itu. Takut sama golok mah. Ya golok mah sundul aja sundul. Sundul lu kira gua pemain bola. Kenapa lu lari? Entar gua lari putus gua. Kasih sama kawan namanya lu. Kasih pala lu peang kasih. Ibadah tiba kaki putus. Bukan begitu juga ibadah mah bego. Masukin. Kalau kakak bolong tuh pusar lu. Paling kalau kaki lu putus gua bawa ke rumah sakit lu. Sakit mana lu? Oh no, Tangerang. Apa namanya? Insana insani. Sana insane bego. Tangerang. Insana insane. Insana insane kira obat turun panas. Lah gua mah yang penting ada mie-nya aja. Lu tanya si Dodo dah. Bener dok. Hah? Bener. Hah? Bener. Apa itu? Ya, yang PA dia apa gua? Apa itu katanya? Orang insana insani insana insani. John, Apa lu manggil-manggil gua? Ngambek gua sama lu. lah ngambek kenapa lu sama gua? Pakai nanya lagi. Kamu bertanya-tanya ya? Kok begitu sih? Bang Tikar PA lu lagi. Bang Tikar mau lewat diparangin. Iya. Penglihatan gua lurah AA. Oh, maaf. Iya. Tenang. Penglihatan gua nggak tahu mah tukang tikar. Lagi pada nyiapin kawan-kawan kita. Atau orang mau ngider ke sono ke jangan di depan panggung gelebat kaget. Tuh, ngebagi tuh. Tuh. Itu ngebagi. Wah, saudara lu. Aderai. Awak. Aderai. Aderai. Awan lu. Iya. Baju kita ganti aja baju. Udah kayak udang melengkung. Woi. Le, Iya dulu. Kawan lu tuh. kawan si Dodo juga. Kawan Dodo. Tanya si Dodo. Apa itu? Tukang kue putu dulu lewat. Berisik rumah lu. Iya, banyak tukang dagang kue putu gua ngider mulu. Si Dodo si bawa-bawa nih. Iya, kawan lu dah itu udah melengkung dok. Dan Iya. lu kawan gua. Iya. Boleh dikatakan kita preman. Emang gua kawan lu? Iya. Gua mah kagak ngaku lu kawan gua. Kalau lu bukan kawan gua, kenapa lu datang ke rumah gua? Oh iya benar. Lanjut. PA lu. Yang namanya lu kawan gua. Iya. Tukang jalan. Betul. Nggak pernah naik sepeda. Nggak pernah naik motor. Itu lu tahu orang Karena kagak gablak motor-motor aja. Nggak punya iya. Preman yang namanya di pasar simpang empat perapatan. Betul. Boleh dikatakan di mana ada orang bawa duit banyak. Iya. Pekerjaan kita. Iya. Dan sekaligus taruhan buat kita sebagai jago bayaran. Iya benar. Apabila perlu dengan kita Iya. yang berupa cuan, hah? Ngerti Iya. nih cuan? Cuan. Iya, Cuan. Ayo. cuan. Nah, Ya. Makanya Iya. lu tahu cuan nggak? Cuan orang Pontianak. dah lo. Itu mau ke cuan namanya. Temannya pesengwat. Apa cuan lu? Duit mulus. Oh, iya. Terus Jago bayaran kita. Perlu. Iya, betul. Mau apapun kita layanin. Kita lakuin. Nah. Yang penting ada duitnya. Yang penting berupa duit. Nih hari lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud lu? Kita masih punya saudara. Oh, si Gaper. Yang paling tua daripada kita, Mat Gaper. Iya. Ayo, berangkat ke rumah Mat Gaper. Udah samper sekarang. Samper. Ayo dah. Jalan duluan. Baik, biar. Berangkat ke rumah Mat Gaper. Menuju ke rumah kawan yang paling tua. Berangkat. Siapa malam-malam yang ngacang kambing dong? Nih, tukang kromong kambingnya dia sembarangan aja nih. Gua bacokin lo kambing lo. Emang tuh. Hampir mah gua tidak tambang. Iya. Malu rasa sama gua dia. Emang. Ketimun suri gua dua bronjong kagak dibayar. Ah, ya ilah. Habis dah suara gua. Makasih Bintaro. Kunang-kunang terbang melayang. Terbang tinggi di atas awan. Pikiran melayang-layang. Pengen kawin gua sama perawan. Gratis si kakak. Si Gaper, anak jembatan AIP. Iya, kalau dari sini mah deket. Dekat. Punya ilmu dok, gua bisa ngilang. Sakti ya? Sakti gua mah. Aduh, ngilangnya bagaimana tuh? Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Kalau ketemunya hari Rebo, gua nggak ada di rumah. Kenapa? Adanya di kolong jembatan. Sebab itu mau udah berjanji. Oh, begitu. Iya, pengen tahu lu kagak bayar, rumah lu diukur lu. Kenapa? Enggak, saya nanya kayak tukang las. Siapa gua? Iya. Dulu. Apa ngelas mata gua pada meletik? Hidup dari tukang jalan. Makan di jalan. Tidur di jalan. Iya, namanya juga sendiri nggak punya bini. Anjing. Mana? Oh, nama apa yang kedua? Orangnya masih senyum aja di depan. Makanya kalau gua pikir, Dok, Iya. hidup kalau nggak punya bini, Benar. anggap aja naro ikan di dalam kolam. Oh, lagu itu. Iya lagu, matanya aja ketap ketip aja. Makanya gua sekarang hidupnya manduda. Wah, Iya. mudah-mudahan mendudak. Ih, nyelontok gua. Makan sendiri, Dok. Iya. Masak sendiri. Kayak angka satu ya. Iya, kayak angka satu. Tidur, Tidur sendiri. bangun. Bangun mah berdua. Kan tidur sendiri bangun berdua. Lah iya. Sama siapa itu? Lah ini tang tolang nangka. Kawinan, Bang. Sin, rokok lu apa, Sin? Rokoknya super katanya. Hah? Rokoknya super. Apa super memahal? On bola sekalian. Iya, palem ya, palem doyan lo. Ya, kesononya indung-indung kepala lindung. Waduh. Hujan diudik di sini mendung. Iya. Ono anak siapa pakai kerudung? Siapa tuh? Iya, matanya melirik, perutnya melendung. Kerjaan siapa tuh? Yang gua dulu. Sekarang gua udah insaf. Catet tuh. Iya, diajak lagi gua sekarang nih begitu insaf. Apa tuh? Apa itu? Hah? Ya. Makanya gua sekarang kemana-mana dipanggilnya duren dimakan toke. Seperti itu. Iya. Oh iya. RW. Oh, Iya. kawan gua RW Econg. Iya. Si Econg. Ya garis miring Dahlan. Emang kenapa? Kemarin malam jam 4 subuh ngetok pintu ke rumah gua. Ngapain lo Cong ke rumah gua subuh-subuh? Iya. Ngeganggu gua aja lagi aha aha. Itu ngapain itu? Ini ngasih rokok doyan lo. Rokok apa? Oh, mereknya mah On. Iya, tenggorokannya lodo. Rokok apa ini? Buta huruf nih. Malum gua mau kagak sekolah tuh. Makanya ini kita ajarin sih. Ini. Iya. Tuh, ntar juga kasih lagi tuh. Oh, lagi ya? Iya. Iya, ntar. Jadi ini mah gua dagang rokok besok. Ngerti enggak? Nih, ini rokoknya namanya rokok Samsu. Samsu. Ini. Apa Samsu? Ah, rokok apa? Nah, ini O sama N. On. On. Ini Di bawahnya all. Jadi, oh iya on ball. Iya. Aduh. Lah simpen aja. Dari kemarin nyumpetin rokok gua aja tuh. Gua mau di tas gua beli 5 bungkus, nggak tahu ada sebungkus. Itu rokok apa lagi itu? Ayo, kayaknya mah. Gua kantongin. Igo. Kalau tukang gendang mah duren sawit, Dok. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Waduh, hebat dong. Iya. Iya. Nah, kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Apa artinya lagi? Duda keren matanya sipit jadi panjak lenong. Beda sama tukang suling mah. Lah, kagak gua dibawa. Iyalah. Apa lu ngerasain rokok gua? Apa lagi? Tukang suling. Iya. Duren dimakan kata. Artinya? Duda keren palanya botak. Ya, bayar lu. Hah? Ya bayaran lu udah sama gua sih. Ngomong-ngomong gua jadi tukang jalan berempat sama pimpinan yang bernama si Bose. Oh. Ya, jadi gua udah tidur, gua diajak kagak bener lagi sama si Bose. Waduh. Terpaksa dah karena gua nyari cuan susah. Benar. Iya. Kemana lagi? Benar. Apa kayak apa lagi begini gua gubes. Ah, baik satu ingatan dua pikir. Belum tunggu kawan sampai. Gedor bumi lempar ke peran apa jadi? Iya. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Baik, saya tunggu kawan. Kapan saja. Kembali kode ini dia. Wah, Dok. Temen gua kebanyakan di AIP ini. Jalannya bengah ya. Jun, lalu jangan ngemaluin kawan lu jagoan, Jun. Lah jalan lu kayak bebek entok lu. Emang jalan gua kenapa? Masalah lah jalan lu jago, jalan yang tegas, pasang dada. Coba gua liatin. Nih contohnya. Mana? Jalan kayak lu. Oh. Begitu. Begitu jalannya. Liatin nih. Coba gua lihat. Lihat. Ya, gua liatin. Lihat ya. Ini gua liatin lah. Wah, Dok. Bener, Dok. Teman gua bisa ngentit. Dasar rumahnya bekas copet sih. Dia itu anaknya ngentitnya. Ayo. Jangan aja pakai diituin lu temen lu. Mana? Ini rumahnya si Gaper. Ini si Gaper rumahnya. Lihat tuh kelakuannya tiga. Ini begini. Di depan. Yang namanya kita jawara. Jawara. Udah pasti keluar orangnya. Lu pukul. Gua pukul pintunya. Keluar pukul orangnya, pintunya sama tangan lu bengkak. Coba liatin. Sana lu. Liatin. Liatin, ngeliatin mau ngeliat apa lu? Cewek lu. Per, Hoi, keluar lu. siapa? Kawan lu. Tunggu. Gua naik perahu. Ai. Atuh jauh naik perahu mah. Dari mana? Dari Pekayat begitu apa? Lu dari mana, Per? Dari Pulau Cangkir gua. Waktu masa dari Pulau Cangkir terus sampai ke sini gak lenong habis. Keluar lu. Sekarang. Minggu depan. Pengen tahu lu keluar besok lenong udah bubaran lu. Hebat lu Jun bisa terbang. Lu bisa terbang barusan? Gua terbang barusan. Ya, terbang lu sampai tinggi sih gue liatnya. Gua mah kagak nyadar gua terbang. Lu kenapa lari lu? Eh, Kenapa lari? gimana bego? Lah, Aduh cabut gua lo kabur. Emang gua punya yang orang eh. jangan lari. Kalau misal kata nih musuh nyabut golok jangan lari. Oh, jangan lari. Jangan lari. Gua diam. Kita pergi. Udah minggir lo. Ini dah gua. Ini urusan gua. Urusan lu. Hei. Gua kawan lu. Ya. Ayo. Ah, tadi jangan kabur lu bego. Lari kemana lu? Hah? Jangan kabur kata lu. Situ sumber tolong. Mau lari kemana? Mau ke Sangrila? Lu PA lu. Kan gua bilang kalau musuh nyabut golok kita pergi. PA lu. Bego lu. Siapa yang mau hadapin golok pengen semboel gua. Her, Gua lihatnya dari tadi bebisiknya ke Sangrila mulu nih anak berdua. nih biasa main di IP nih. Ini sini tua tarik aja. Orang dari sini yang ngomong belah sodok kek. Apa ya? Ini waduh, ini tukang layar nih anak kecil tuh giginya habis. Nih belum tepukin. Biarin. Baju batik. Pasang gigi palsu kembali muda lagi. Nyanyi bego. Masih orok. Eh, pada ngapain lu berdua? Lah ngapain? Nungguin jam tiga lewat seperempat. Mau ngapain? Ya minta bayaran sama Pak Ebit. Ada lu kerja belum? Hah? Kerja belum? Masa mau minta bayaran? Gua PA bener. Eh, kan lu ngatain gua PR. Keringat gua udah keketek-ketek belum kerja. Coba, ada apa lu datang ke rumah tangga gua? Ini begini, Pe. Gua datang nih Ya, dari kampung gua. Tek nyebrang jembatan menuju kemari nih ke tempat lu. Oh, Turun. ya, Di sana kan ada sekolahan pelayaran. Iya. Lurus sedikit. Oh, Pas di Kalang Serang iya. Ke sono. Atau jangan ke Jidat. Rumah lu masih di Ropisangan ya? Iya, rumah gua mah tetap yang lama. Iya, yang bini lu si Badriah. Ayo. Yang kupingnya nggak ada sebelah. Wah, lu. Atau masa bini gua kupingnya hilang sebelah? Jom. Ini begini, belum, Iya. belum gua terusin. Ya coba. Pas di titik pos Kalang Serang, gua mendapati seorang wanita. Nah, Orangnya langsing. Oh, cakep. Wah, bukan cakep-cakep lagi. Bahkan gua bawa, Orangnya gua ajak. Diajak kemari. Lah iya, pengen tahu lo. Oh iya. Tuh di samping lo, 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 orangnya lo. Lo langsing orangnya. Bini gua cuma tahu. Iya, gua gamparin remak tuh. Hah? Ang bini dia? Ay, hampura, hampura, hampura. Apa si Ampura sama orang Saban? Iya, gua nggak tahu. Ajong, sekarang gua mau nanya. Lu jadi kawin sama tukang bakso? Dulu, dulu, dulu. Ya anak kerubat di kantong gua mulu. Rokok gua sama duit gua hilang lu. Alah, orang panjang mau digantungin dari baju hilang rokok gua. Begini, Per. Iya, coba. Yang namanya kita tukang jalan. Ah. Boleh dikatakan preman. Orang berempat. Iya. Pimpinan kita Bang Bosek. Ah. Gua datang ke rumah lu. Gua mau ngajak damai. Iya. Masih mau lu ngikut? Nah, sebenarnya John, Iya. yang gua mau bentangin kayak begitu. Tuh. Hah? Kita tukang jalan. Kalau kita kerja di mana-mana, kita bukan paknya. Tuh, itu. Ya, mau dagang ikan. Ya, takut kagak laku. Dulu, dulu. Kenapa? Dagang ikan lu nyinggung gua. Iya. Pak, kalau segede gini gocap. Waktu itu mah tahun baru PA mukul namanya ketopan. Iya. Oh, buka rahasia orang. Atau masih ikan busuk gua jual. Atau orang nggak beli begitu. Ah, Arjun berikut mat keplek. Iya. Ini malam kita jangan terlalu lama. Maksud lu? Ya, sebab kita masih ada Bang Bose. Tuh. Di bawah naungan kita. Nah, Kita nurut perintah dia. apa kata dia? Ya, kalau kata dia merah-merah. Kalau kata dia hijau-hijau. Sebab kita di bawah dia. Itu benar. Nah, nanti setelah kita berjumpa dengan si Bose, Iya. nah baru di situ kita kompromi. Buset. Bukannya kompromi, kompor, kompromi. Ya, yang runding. Nah, ada kok kompor bakso ada Ya, di belakang. ayo jangan lama-lama kita berangkat. Yuk, ini hari kita berangkat. Ayo, kita jalan. Ya. Maaf, rokok mah takut itu. Di sono. Siapa yang ngatain gua tuh tuh? Kenapa? Itu udah ngatain gua. Siapa? Enggak ada. Itu di depannya ngomong-ngomongin gua. Lu ngomong bagaimana? Siapa tuh baru keluar katanya kayak juri. Sembarangan. Sembarangan aja. Ada juga jurik kayak muka si bosnya. Buset, gua lemparin sampai ke mauk lo. Aduh, lumayan nggak berongkos. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lenong. Ini yang nonton perawan, ada perawan. Ada, Ada. ada. Janda ada, janda. Oh, lebih banyak lagi. Nih, ada nih, nih. Ada paling banyak nih, Mang Gerto. Waduh. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Lah, sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek, gua mah sukanya. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ya, apa yang diincar nenek-nenek? Bini gua 12 nenek-nenek melulu. Pantes cari nenek-nenek. Lu belum tahu aja lo. Sedotannya nenek-nenek lo. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Wah, ada legit. Dah. Makanya gua sama nenek-nenek gua piarain 12 nenek-nenek melulu. Lu mau tahu sedotan nenek-nenek? Bagaimana sedotan nenek-nenek? Nenek-nenek. Iya. Kalau ditekan ngelepot dicabut ngikutin. Mulur ya. Ngulur dia mah. Kayak dodol cilduk. Kalau ditarik ngulur. Kayak permen karet ya. Gua sama nenek-nenek, gua mah demen sama nenek-nenek doang. Dia mah nggak pernah pakai sempak. Asal mau tidur kedong kain aja gua. Gua aja kecapi asem gua. Atau tukang bohong. Oh, nyindir gua itu. Ya ingat masa lalu. Iya, saya yang bernama si Bose. Begal rampok pekerjaannya. Bon tukang bunuh nih yang nama si Bose. Dikenal sama orang. Bukan kebaikannya tapi kejahatannya si Bose. Baik ini hari, sebelum kawan sampai kira pendapat bagaimana mesti. Baik, tunggu kawannya siapa yang sah. Hutannya tempat bagus. Masih bos eh? Iya. Dari dulu tinggal di hutan aja ya. Betahnya anak. Jun, hei, lu yang mudaan, ketok pintunya. Lu mudaan. Kenapa jadi pada gua? Lu dulu yang mudaan. Yang ngajak kemari siapa emang? Ya gua yang ngajak. Lu yang ngajak, lu yang duluan. Lu yang duluan. Nanti kalau lu menang baru lu gua angkat. Waduh. Kayak 2-3 aja itu. Langsung aja. Sisik di tempat si bosi. Emang gua orang sih ikan. Emang gak punya. Jangan lagi rupanya manusia. Kerang hijau 2 karung gua jual habis. Ini Bre. Sini geblak, tolong lu. Ini bagaimana nih? Lah gua belum berantem aja linu kaki gua. Baru dikeretek aja gua udah kesewan. Awas, awas. Iya maksud gua itu bego. Iya lu PA gua geblak. Enggak, bukannya apa-apa, kedengeran gua kerang hijau. Itu. Iya, sebab di hutan mah nggak ada kerang hijau. Kenapa, Bego? Adanya kerang bulu. Kerang bulu. Iya. Lu mau kerang bulu? Apa kerang bulu? Lu di belakang banyak. Kerang bulu. Bulu apaan lu? Siapa yang ngomongin bulu? Hah? Kurang ajar bener. Gua lagi tungguin kawan gua si Arjun, si Geprek, si Player. Woi, gua ketelepasan. Ini jorok, ini jorok nih. Gua ketelepasan. Itu teman kita, emang namanya Sepler. Ayo, lah iya, gue ikut ikutan. Wah, PA nih goblok nih. Hei, manggil apa tadi? Gua nyebutnya per. Iya, dia mah dari dulu manggil gua ler aja. Dia mah buntutnya yang enak. Lu nungguin kawan dok. Jon, sini gua bilangin. Sini gua bilangin sama gua. Tadi kan nyebut-nyebut nama kita bertiga. Ya. Si Arjun, Arjun, ayam geprek, Geprek. Iya, kata gua lu ayam geprek. Ketiganya si Pel, dia gua enggak lah, enggak gua sebut lah. Udah, lu ajar apa? Gua ajar. Lu ajar. Lu pada ke sana. Kemana gua? Lu pada ke sana. Iya kemarin. Udah pada pulang, ntar bayaran gua yang ambil. Ah, Ya. Lu kapan beraninya lu? Kaget gua. Ya iya, bukan gua karet. Kaget. Gua coba dari belakang, ya, Kek. Gua coba nih. Iya. Gua coba. Waduh, rumah gua diacak-acak tuh anak. Waduh. Lu mau dagang kopi, lu jadi jago lu. Ayo. Ayo kabur. Kabur kemana? Lu, aduh, tas itu, tas Bang Bose lu. Ayo. Gua tengok gua lu bawa-bawa. Masukin, masukin. Duh, lu berani-berani. Dasar anak kurang ajar bener. Kabur. Kabur. Capek-capek nih. Hei, ngapain lu masuk-masuk ke rumah gua? Tanpa saya izin gua. Kurang ajar bener lu, ah. Lu ngapain masuk-masuk bego kurang ajar lu. Yang masuk ke gua. Termos orang dibawa-bawa. Apaan lu sial lu? Nah, bego tolong menjada lu. Gua lu bego-begoin. PA lu. Lah, gua lu bebain. Emang PA 1 tambah 1 11. Emang 1 tambah 1 11. Woi, 2. 2 bego. Ajarin siapa lu? 1 sama 1 11 angkanya. Oh iya bener. Lah gua yang PA berarti. Abang ngeliatin gua lu. Najis gua ngeliat muka lu. Lu jangan ngomong najis ke dia. Gua kualat lu. Matinya digencet lu. Itu bapak lu. Bapak lu. Bapak lu, Jun. Bapak lu. Dasar anak kurang ajar. Lu apaan santun ramah tamah kepada orang tua. Sembah kaki gua. Lu cuci kaki gua nih lebaran bego. Aduh Jun, lu baca istighfar. Istighfar, puji ji, puji ji. Bapak lu boleh ngebikin lu siang malam ahu, ahu. Kadanan lebaran gua di persen. Persen kagak sama sekali gua. Najis gua ngeliat muka dia jadinya. Gua suruh sekolah, gua suruh ngaji, ibadah lu ikut gua. Sekarang datang lambat, setan bener lu. Lu bego, tolol. Lenong masih diurusin. Lenong untung 200.000 diurusin. Kerja yang benar. Udah tua, ngaji di masjid, rajin. Gua apa lu yang bapaknya ini? Jun, baca as, as. Apa lagi as lu? As, konong tuyul lanti. Gua suruh sekolah mah, dikasih duit ceban, bangku dilempar-lemparin. Cukup apa ceban? Bensin aja 12.000 sekarang lu. JP. Sekolah pacaran melulu. Anak muda. Wajar. Anak muda, wajar. Daripada lu. Duit keuntungan lenong bukan buat kurban, buat nyewa coket lagi. Aduh, rahasia gua dibuka, aduh. Aduh, orang sini aturan sopan, ntar nenek-nenek mau sama gua. Aduh. Gua mau ketawa, gua malu sama orang Tanjung Kait. Iya, si bosnya kawin sama cokek. Gua kawin sama cokek sebentar mah apa gua goblok aja. Ini bu nih akibat punya anak. Nih bikinnya malam takbiran. Orang-orang pada takbir, saya mamanya Jadi senewan ini. Lu senewan. Muka udah kayak setan. Setan, setan yang kayak gua. Udah ketahuan ada kabel dipegang. Bukannya kabel itu tali plastik, setan. Mendingan kalau mati ple, bini lu mau kawin. Ah, Mana si Leple? Lu masuk, si Leple. Siapa? Emang gue lagi tungguin aja. Gue lagi sewot, dok. Kawin gue yang modalin, Bu Leple. iya. Lah namanya gue pimpinan, Nah bener. preman. Kalau ada anak buah mau kawin, Iya. kecuali buat panti beli beras mau nggak kasih. Iya. Kalau buat kawin gua modalin dari 5 juta gua modalin. Wah, lu emang bener Pak lu. juga ya. Loncong lu pimpinan lu. Lu ngomongnya lu nggak dikasih duit. Lalu dengerin dia lu goblok. Bang Bose, saya mau kawin sama janda bagus. Bawa kemari. Gua kasih duit 5 juta, gua kasih repet, gua kasih 5 juta. 5 juta. Buset, begitu gua lihat lu datang dok. Iya. Tetenya aduh kayak bola badminton. Atuh tete gede banget dok. Kalau ngomong sama gua kayak orang tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya loh. Wah keple, ada ayu-ayudan tete. Lu saya, aku kira-kira masa ya bini lu tete segede bakul. Atuh mulut lu pada soek lu. Duh, gua mah mana pentil tetenya kayak jambu mede. Jangan, si Keple lihat mukanya pucat. Ya kayak ketimun suri kehujanan. Mana tuh pentil tete udah gede hitam lagi. Lah dia, lo John, lah dia tahu pentil tete bini gue hitam. Lah curiga gue nih. Terus omongin. Omongin orang-orang sini pakai baju rapi, semua tertutup. Lah bini baju terbuka, kudang tete terbuka, lah pentil tete kemana-mana itu. Ya orang habis netein bocah, omongin pinjam duit nih sekian. Atau masa yang namanya bini saya tetenya bisa tahlil? Lah kalau misal kata bini saya tetenya bisa tahlil, Ustadz sama Haji gawe apa? Geblak! Lu. Nih gue tanya nih, gue sewot sama dia. Nih ledang tinggal berapa duit nih ledang nih? Nih, di PB tinggal berapa duit? Bulak balik mulu ngambilin panjer. Udah lama nih ledang nih. Kemarin gue lihat hari Minggu kemarin. Kemarin? Iya yang tanggal 6. Oh, iya. Balik ke rumah Pebit. Oh, balik. 6 juta dikasih Pebit. Balik lagi dikasih 4 juta 10 juta. Duit tinggal 5 juta dibagi 70 orang. Bagian lu sering 15 ribu lu. Blak. Kalau ke pancer gua blok balik mulu lu. Ini berapa duit nih ledang nih? Oh, begitu mah kebagian 15 ribu gua nggak pergi. Atau buat apa buat sabunnya habis? Iya. Iya. Kalau si bosnya nanyain gua, bilangin ya gua mau ke petekong dulu. Apa itu masih bayar lu? Sewot gua sama dia, ngopi pelitnya jadi. Gua udah ngamuk ke rumah dia ngopi. Buset kopi dia yang bekas dia dijemur. Gua datang diseduh sama dia. Diseduh lagi. Jangan, pimpinan ini, pimpinan lu. Bukan sewot. Gua inget kopi dijemur, inget gua, Plek. Kenapa? Gua main ke rumah dia, Iya. Lebaran. Iya. Begitu dia lagi duduk, per, mampir, Kata dia. kata dia. Iya temen dong. Oh, teman. Iya. Udah lama per gua sama lu udah lama gak ketemu. Terus tuh gua beli roti kongguan. Iya, khusus buat lu. Mana itu si Geblek? Ya. Gua kira siapa lu, Pre? Kemana itu si Kape? Yun! Nggak kurang ajar bener lu. Gua tungguin dari sore. Kaki ngajakin lari. Ah, berarti lu kagak berani lo sama si bos. Kalau seandainya si bosnya jatuh sama gua, ah, gua diangkat jadi apa? Oh, jadi pimpinan. Pimpinan. Enggak kali. Ya, ke Jakarta per polis Sabang. Si Gaper yang nggak bakal sanggup. Gua kira siapa lu, Be? Udah nggak hujan, Bu, tenang, Bu, nggak hujan. Nggak hujan. Bang, Hah? Be? Gua lagi tunggu lu orang bertiga. Lu tahu sendiri? Iya, Bang. Kita kerjaannya adalah rampok. Begal. Iya. Bon. Iya. Sekarang gua tadi pagi dapat surat, makanya gua tunggu lu. Oh, surat apa? Surat tanah? Bukan. Akte jual beli? Bukan. Apa itu? Biasa. Apa itu? Surat apa itu? Kita disuruh datang ke rumah Ibu Ida. Orang kaya. Enggak, tar dulu. Kita suruh datang ke rumah Ibu Ida. Wah, tujuan dan maksudnya apa nih, Bang nih? Nanti diterangkan nama dia, karena dia orang kaya. Oh. Pasti yang kita datang adalah uang. Iya. Berangkat lu bertiga, gua tunggu kabar di rumah. Oh. Jadi abang perintah saya bertiga. Ya. Rumahnya Bu Ida. Ya. Jadi abang tunggu dalam bentengan. Nah. Iya. Ya. Urusan saya bertiga, Bang. Ya, lu berangkat dah. Iya. Saya mau izin, Bang. Ya. Saya mau berangkat sekarang ke rumah Bu Ida. Iya. Baik. Tunggu saya punya anak buah.